Hello, Namaskar. Aji ami pan sabte jiriya si. Shrimati Nidonyo Angami, jun social worker, samaj seva, aro Padma Shri awardee of 2000. Ma'am, ami ye swagat ase. Tamu challenges khan do kini ami life te jiti paisha bhi na jiban de. Itu do ami kan ami only bhi traumatized childhood laga experience ase. Aro naga kan koi madhe affectional killing species hua tu na. मिड नाइन्टीज बाबा खान के मारे दिया तो बच्चा खान के मदद दी पार्टी खान के मदद दी खान एवेकनिंग बेल सेंटर खुलिसे बच्चा खान के आनी के रेसिडेंसियल खान एक थे कंसर्न फैमिली আৰু কমিউনিটি লিডাৰ্ছ কানকে কন্টেক্ট কৰি দে কৈছে দে ওকে থ্যাংক ইউ সো মাচ আপনি না হোমাই মহানা কাশানি কোহিমা